Isa kuhanin mo. Dali, marunong ka kumuha. Dali mo. Kuha, dali. Happy birthday. Kim, di ka dito. Ashley. Happy birthday, Ashley. Hindi naman, Ashley, dito patingin. Kuha ka na. Kuha ka na kumuha. Happy birthday, Ashley. Yan, blow na. Blow ka kagad, Ashley. Ashley, go, Okay, blow, picture blow, mo, ha? 1, 2, 3, go! Yan pa, isa pa. More. Na-picture mo na, eh? Bilis, Ashley! Ashley, blow. Yan pa. Ako na nga. Makuhanin ba? Hindi na kuha mo nag-blow. Ashley, kuha ng blow. Dali. Oh. 1, 2, 3. Tika lang, tika lang. Ay, Gabi. BJ, baby, dito ka. Dali. Pinatay mo pa kasi. Ashley, tingin ka. 1, Blow, blow, kunwari. Ayan. One. Yan, ging. Ay, sus. 1, pa. 2, 3, go! Wala. Wala na ata. Isa pa. Ito pa, meron pa. Go. Go. Kunwari na lang. O, kuhaan. Ashley, kunwari Dali, na. blow. Ang gagi, ang gagi. Yan. Blow, yan. Ano to? Uy, tayong apat wala pa. Kayo, Ashley, kayo. Saan? Han, dito. Dito? Okay, excuse muna, Mikey. Okay, lulubog. Dali. O, ano? Birthday,